Siwak itu termasuk kebutuhan mineral gigi kita ya, itu ada di siwak. Jadi kalau kita ini mengajak orang mengikuti pola hidupnya Nabi, ya insya Allah kita ini berpahala. Yang ngajak-ngajak orang makan makanan yang gak sehat, itu ya termasuk mengajak orang untuk menuju ke sakit. Jadi kalau makan makanan yang sudah dihalalkan oleh Allah, selama orang itu menjaga akhlaknya, insya Allah ya tidak akan mengalami kolesterol. Jadi kalau ada orang mengatakan kolesterol itu penyebabnya dari goreng-gorengan, nah kalau saya ini tiap hari makan gorengan, ya keripik pisang, keripik singkong setiap hari. Pokoknya selama tidak berlebihan dan dijaga akhlak, insya Allah tidak akan mengalami kolesterol, tidak akan mengalami apa yang namanya kanker ya. Kalau dokter mengatakan gula itu makanannya kanker, ya yang saya amati selama ini ada orang setiap hari makan teh manis tidak kena kanker, ada orang yang minum teh manis setiap hari kena kanker. Ternyata memiliki akhlak yang suka marah dengan suami dan anak, kalau punya keinginan itu yang meledak-ledak, harus terlaksana, terus selalu iri dengan kenikmatan yang Allah berikan kepada orang lain. Ya Bunda kok tahu kalau orang itu iri? Ya dari bicaranya. Kalau orang itu bicaranya memojokkan, itu kan menunjukkan gak suka ya sama orang itu. Tapi kalau bicaranya itu malah alhamdulillah, mengajak bersyukur, alhamdulillah, alhamdulillah, terus raut wajahnya kelihatan menyenangkan, itu ya beda dari kata-katanya yang memojokkan, seperti menunjukkan gak suka. Itu ada tanda. Ini ada pertanyaan dari Mbak Marlin Husna yang menanyakan kalau buang air besar itu tidak lancar ya. Buang air besar sering dengan buang air besar tidak lancar ini termasuk nggak normal ya. Yang normal itu yang setiap hari, satu hari satu kali, biasanya terletak di pagi hari. Kalau saya setiap hari satu kali, yang sering itu di pagi hari, tapi kadang-kadang ya di sore hari, tapi itu sangat jarang. Yang jelas satu hari satu kali, tapi waktunya tuh yang paling sering pagi, tapi kalau siang atau sore itu jarang. Jadi kalau BAB tidak lancar, sering menyimpan masalah, tidak diomongkan, ya biasanya orangnya itu pendiam ya, tidak suka bicara, menyimpan jengkel, nah itu nanti BAB tidak lancar. Kalau BAB sering, orangnya sering ngomel, di dalam rumah tangga itu sering ngomel, wah, biasanya tuh gampang mencret. Tapi ini bukan BAB sering itu maksudnya bukan seperti muntaber itu ya, enggak. Setiap hari ya mencret terus, tapi biasanya satu hari satu kali ya. Kalau batuk itu cerewet ya, apa-apa dikomentari, banyak omong, keras orangnya dan kasar omongannya. Kalau batuk flu beda lagi, sering tidak peduli dengan lingkungan. Nah, jadi ada lingkungan kotor, ya ditinggalkan aja. Kalau ada orang seperti itu, ya memang sifatnya itu seperti itu biasanya menaun nanti batuk flu-nya itu, bukan musiman, bukan. Biasanya orang itu kalau musim hujan ya, terus menganggap oh iya musimnya itu musim hujan sekarang batuk flu ya, cuaca disalahin. Padahal ya bukan seperti itu. Batuk flu itu penyebabnya sering tidak peduli pada lingkungan. Kalau bau badan biasanya orang ini gampang tersinggung. Kalau dinasehati langsung nyerang dan malas. Jadi kalau ingin bau badannya tidak bau ya jangan malas ya. Kalau bau mulut beda lagi, biasanya mempunyai sifat yang bicaranya itu tidak enak atau suka bikin tersinggung ya, yakni menyakiti orang. Kalau bronkitis yakni batuk terus ya, batuk terus, gak siang gak sore gak malam, pokoknya batuk terus, biasanya agak pendiam orangnya dan gampang tersinggung. Jadi kalau marah diam saja, jadi nggak kelihatan, padahal dia itu marah tapi diam, karena diam orang nggak kelihatan. Tapi Allah memberi tanda batuk terus. Nah itu tanda
kalau di situ ada akhlak yang kurang baik yang dilakukan. Kalau ditabrak kereta ya, nanti insya Allah saya terangkan di video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.